warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatul watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita muliakan, dane-dane Tuan Guru yang sempat hadir. Mudah-mudahan beliau-beliau tetap sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki. Mudah-mudahan dindiq berumbu sebinian doang. Amin. Juru mate angan Tuan Guru Apit, mudah-mudahan tedoang berumbu nih. Mudah-mudahan tiang pelungguh sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Wah tepesan leq Tuan Guru Hafiz setengah jam. Biasa lamun leq bawaq no 15 menit nggih. Jadi kita jam sanggup setengah jam ya. Insyaallah. Mudah-mudahan araq siq sampeang. Laguq lamun kematian maraq model niki sekeq modal. Kan ne taun mati, yet sampeang, bareh tu, tut, yet sampeang. Jadi ndeq penggitan. Kecuali pengajian tetap jaq harus belajar. Insyaallah, Bapak Ibu, tiang pelungguh harus bersyukur, bersyukur napi sebagai warga Nahdlatul Wathan. Setiap hari pelungguh menjemput pahala yang begitu besar. Bahasa Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni pahala beleq tiang pelungguh kalau ikut sholat jenazah dan mengantarkan ke kuburan 2 qirat. Ma makna 2 qirat? Mislu jabali Uhudin. Maraq beleq gunung Uhud niki, Ibu-ibu. Pahala tiang pelungguh niki. Pahala ta waneh. Jadi pahala ta lamun tesembahyang dengan mati, terus atong jok kubur. Beleq pahala ta 2 qirat seperti gunung Uhud. 1 qirat gunung Uhud. Berarti 2 qirat, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi gunung Uhud niki si beleqne, ceritane bahwa ekor daripada gunung Uhud sampai Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur, tempat kumpulnya malaikat yang setiap hari masuk 70.000 malaikat yang tidak keluar lagi. Sebeleqne Baitul Ma'mur niki. Bahkan dikisahkan, leq Baitul Ma'mur ya taoq tangkaq malaikat niki milu Jumatan endah. Tiang pelungguh, bapak-bapak, sholat Jumat di bumi, ada malaikat yang sholat Jumat di alam sana, yakni namanya Baitul Ma'mur. Yang puitane, bapak-bapak, lamun tetelat secara sengaja terlalu Jumatan, wah baca khutbah dengan, wah bueq taek lalu bejumat malaikat no. Lamun sengaja tiang pelungguh lalu Jumat, apalagi sengaja ngebang leq bale masih doang merokok. Ay, adeng julu masih ngebang nih. Mohon maaf nih, ndeq penting nyinggung nih. Laguq biasa merokok julu leq julu masjid separuh. Leq bale merokok, ngudut, ngudut. Ngudut julu adeng julu. Ah, masih terahim nih. Bareh ngebang, ah, masih ngebang nih, bueq rokok julu. Masih ngebang pertama. Enjek-enjek, pelungguh pas, apalagi pas kamar dengan, pelungguh lalu malik. Wah, bueq taek malaikat no lalu bejumat jok Baitul Ma'mur. Sai gen catat. Lamun sakit atau araq uzur no jaq urusan Allah Ta'ala. Tapi setiap hari Jumat, ada orang yang Jumat di bumi. Leq apa? Leq bumi. Ada yang Jumat di alam sana, ini namanya Baitul Ma'mur. Maka jelo Jumat niki lamun telat dengan secara sengaja lalu bejumat, wah taek khatib di atas mimbar, maka malaikat siapa arane mencatat niki taek milu. Terus pelungguh congok-congok datang, mohon maaf. Wah jeraq ngerokok dengan sengaja, bekurang sebaunta. Maka mudah-mudahan tiang pelungguh diberikan kesehatan, nikmat, manis beribadah. Sai-sai lalu bejumat lebih awal seperti dia mengorbankan badan. Apa maksudnya? Onta. Nganti malaikat niki, oh, nih. Amaq nih, mamiq nih. Kedua, terlambat dia. Maraq beleq apa? Sampi, bembeq. Maraq beleq apa endah paling kodeq? Maraq beleq telu. Telu bubut. Apalagi pas lalo berangkat, kamat dengan malik, wah, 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 wah. Ah, wallahu alam. Ndeq araq leq dalem hadis, cuma paling kodeq maraq beleq telu. Lamun sengaja, lamun ndeq sengaja jaq, tiba-tiba nyaka khotbah sakit tiang te, lain masalah. Laguq ne sengaja maraq baruq niki, ngudut doang leq bale. Hah? Apalagi pas ngebang dengan, ya rontok seninaq te. Eh, semenaq ne, ndeqman ngebang ne. Ya paling saling kapong kance seninaqne. Walaupun sunat jelo Jumat tepekapongan kance seninaqne, lemaan sekediq. Nah, nah pas ngebang dengan, ya taoqn ngerupuk-kerupuk. Papa baca khatib, ya taoqn mandi. Jerah mandi pas kamat, wah, burung temauq apa-apa. Nah, nih. Jadi ya, beleq pahala tiang pelungguh, Bapak Ibu semuanya. Orang-orang yang sholat jenazah, lalu dia mengantarkan ke pemakaman, la ilaha illallah, beleq pahala ente. Mudah-mudahan dendeq tepuji semeton te, mudah-mudahan araq bilang jelo mati gamaq. Dendeq tiang pelungguh berdoa. Tapi syukur pelungguh sebagai warga Nahdlatul Wathan, setiap hari pelungguh bisa pahala yang besar kita dapatkan. Kita saling tejak, lamun ndeq naraq aktivitas, mari lamun araq semeton te mati te lalo sembahyang talat, ja, sembahyang leq masjid. Lamun ndeq bau sembahyang, mana-mana te dateng jok kuburan. Bapak Ibu, alhamdulillah masih te idup. Semeton tiang pelungguh wah meninggal dunia, semeton ta, inaq ta, atau kakaq ta wah mati. Perkara mati ni ndeq perkara mudah, semeton jari. Perkara yang sangat dahsyat. Kecuali mun te momot-momot, tempat te mati, terus tama jok dalam surga, maiq. Laguq ne persoalan te panjang. Araq dengan sakratul maut bisa sehari dua hari. Lamun wah ne tedem, tedem, wah. Tiba-tiba wah ndeq naraq iakne. Araq dengan seminggu separuh. Ndeq asah diriqne, tiba-tiba cabutne leq dokter, mati wah ie. Araq dengan separuh sebulan-bulan. Bahkan araq dengan bertahun-tahun sakratul maut. Ndeqne mele mangan, ndeqne nginem, ndeqne tao ngeraos, wah ndongaq atas. Laguq ndeq tekanggo muni kance semeton jari siq wah sakit ndongaq atas. Angkaq ie ruam leq dunie, angkaq pegawean. Ie ruam pemateq, oh, ndeq tebau muni ngeno semeton jari. Ya wallahi, urusan sakratul maut, wah, bejulu takdiranne oleh Allah Ta'ala. Tugas tiang pelungguh adalah apa? Beribadah dan beribadah. Kewajiban tiang pelungguh mudah-mudahan dibimbing kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menceritakan begitu dahsyatnya siaran sakratul maut niki. Roh tiang pelungguh keluar dari badan pelungguh lebih dahsyat daripada 300 tusukan pedang yang paling tajam. La ilaha illallah, sugul tama no. Gambaran sugul tama. Ngumbe-ngumbe pelungguh, eh, hari ni aku datang ni. Ndeq dengar, jeraq tedengar. Terus ite separuh temuni kance semeton te siq masih idup. Eh, sang nanti anakne dengan nelepon dengan Malaysia. Bro, ampun mati. Oh, ndeq naraq. Ndeq naraq hubunganne. Anti semetonne leq Mataram, anti semetonne leq apa, Kayangan. Lamun wah dateng ukur, lalo, lalo, ndeq naraq dengan nanti. Jelas dalilnya mengatakan, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Lamun wah gina sugul roh tiang pelungguh, ah, beres wah ndeq naraq gina nanti. Andang kiri ke, andang kanan, andang kiblat, piring andang. Kan ite jaran tas baru kan, eh, sang ndeqne tao andangne dengan ni, sang ndeqne kanggo andangne. Nah, tepiring andangne. Bisa jadi laguq pas piring andangne ya sugul rohne. Laguq secara hakikatnya sepastinya, lamun wah dateng ajal te semeton jari wah ndeq naraq gina nanti. Ndaraq raos bangkat, raos kabon segala macam. Iza dana sakratul maut. Lamun rapet sakratul maut dateng jok tiang pelungguh, halul abdi arba. Keadaan tiang pelungguh empat. Sering pelungguh dengar, tapi kita ulang-ulangi. Napi niki? Al malu lil waris ay lil warasah. Dowe banda no, wah urusan keluarga jari siq masih idup. Separuh maiq angan ta semeton ta masih idup, separuh ndeq. Wah, ndeqman mate ne beru na sakratul maut. Wah, berai, mbe taoq tetalak ne. Pire mbe kebun bangkat ne, kebun timur, ke bangkat barat, mbe lain mbe taoq otang ne. Wah, gina bagi-bagi wah niki. Ite mesaq-mesaq dah leq sakratul, leq ranjang. Sambil ngengkot. Keluargente rapat, apa rapatanne? Rebut harta warisan. Tetu apa ndeq ne? Eh, ilah, duit tebaca. Araq otangne nih, ini otangne segala macam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Warruh lil malakil maut. Sedangkan roh tiang pelungguh yang keluar urusan malaikat maut. Bapak Ibu, kate barang-barang merenung. Mbe gin laiq ta roh ta lemaq mulan temati niki. Syukur-syukur tiang pelungguh diantar, dibawa roh tiang pelungguh oleh malaikat Izrail atas perintah Allah ke Illiyin, tempat yang paling bagus, yang paling tinggi di bawah arasnya Allah. Syukur. Laguq bisa jadi dengan amal tiang pelungguh, umpama lueqan dosa salaq te, leq sijin, panjaraqne roh tiang pelungguh. Di tempat yang gelap gulita, disiksa roh tiang pelungguh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka diceritakan di dalam hadis bahwa sesungguhnya lamun tiang pelungguh mate, selesai tepandiang, selesai apa, kapanin, selesai disolatkan. Nah, pasukan inti, semeton jarite pasukan inti. Senggeqne jok kuburan. Nyorak tiang pelungguh, roh tiang pelungguh nyorak di dalam keranda. Eh, mulai pada jauh aku deh. Ya Allah. In kanat salihah. Lamun tiang pelungguh lueq amal kebagusan. Qaddimuni, qaddimuni. Eh, becat jauh aku pasukan inti. Becat. Laguq pasukan inti ni dengar. Wa in kanat ghaira salihah. Lamun lueqan dosa salaq te semeton jari nyorak tiang pelungguh. Aina tazhabuna biha? Mbe pada laiq jauh aku? Ndeq kubani. Wah, tergambar taoq tangkaq tiang pelungguh. Di dalam kubur. Ya, semeton jari, ne taoq kita uleq ne. Baca diri tiang pelungguh. Oleh karena itu Rasulullah mengajarkan kita doa, mudah-mudahan tiang pelungguh terkabul doa siq lueq tengah ayat niki nggih. Araq doang terkabul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa sesungguhnya lamun araq dengan 40 sembahyang ini ite, insya Allah wajib mendapatkan syafaat dari baginda Nabi dan wajib masuk surga. Sengumbe lueq te aneh sebagai barisan Hizbullah. Mudah-mudahan digantikan rumahnya lebih baik daripada rumah di dunia. Mudah-mudahan digantikan keluarganya lebih baik daripada bedoe keluarga di dunia. Tenang semeton jari. Oneq semendaq kami ngaji leq majelis taklim tentang bagaimana ganjaran dengan apa arane, si taat kepada Allah, lueq amal ibadahne, jauq mudahan dosa salaq teampunang oleh Allah Taala. Amin. Lamun lolos tiang pelungguh peketoanan Mungkar wa Nakir di dalam kubur. Ah, secerita sekediq. Karena setengah jam ne masih. Oh, masih kira 15 menit. Sebenarnya ne majelis taklim, jadwal majelis taklim laguq katuan muni, katuan Surdian, tebaq gabung. Ah, jadi ini kembe-kembe lah yang sekediq nggih, sabar. Nah, jadi sindeqman eraq semeton jari, sindeqman datang Mungkar wa Nakir, araq aran malaikat ruman bejulu datang niki. Ye cerita leq Daqaiqul Akhbar. Araq aran riwayat dari Abdullah bin Salam, sindeqman Mungkar wa Nakir datang, masih tiang pelungguh masih leq atas kubur maraq niki, araq aran malaikat ruman. Malaikat ruman niki cahayanya sangat terang. Sangat gagah dan bersinar sekali. Nah, suruqne ite kah. Nengke catat pegawean bagus de. Nah, nyambung ite, nyambut ite. Apa gin ku kadu nulis? Ndeq naraq atomku, ndeq naraq penangku, ndeq naraq tintaku, ndeq naraq bukungku endah. Jawabne ite oleh malaikat ruman, "Ka, nengka jari atom de, jari penan de, imaq. Imaq telunjuk. Apa jari tintan te? Air liur. Air liur jari tinta tiang pelungguh. Napi jari bukun te?" Serekangne ite kain kapan oleh malaikat ruman. Ka, nengka catat pegawean bagus de. Nyatat ite pegawean bagus lengan beruq tebaleq sampai temati. Nyatat ite wah ku ngaji, wah ku puasa, macam demen ite nulis. Demen. Papah-papah gin tecatat pegawean lenge. Meruq ite. Ndeq tebani nyatat ie. Yuk, kan tedoq, kan ndeq catat pegawean lenge. Ndeq ku semer. Catat. Nuka catat, catat, catat. Laguq ne gambaran doang ne. Si aslina aja lemaq masing-masing kita rasa di dalam kubur sebetulnya ya. Masing-masing nganti nah. Lemaq kita rasa masing-masing ne. Dia kena berasa laguq ada dulu. Nah, le muka apa rana le malaikat maut. Catat, becat, catat. Di usemal, catat. Baikna besi, maraq beli apa, bih agar beli na. Langsung ampes ni cah. Nengkan ndeq catat, catat. Ndeq ku mele angkat besi ne lamun ndeq catat pegawean lagi. Ndeq ku semal, catat, becat. Kira-kira ngeno lah dulu, woi, lebih seram di dalam lemaq. Nah, jadi catat terus pegawean lagi sambil tenangis. Nah, jeraq-jeraq pegawean bagus wah tecatat, pegawean lenge tecatat kah. Nengka lipatna kain kapan baru yang berisi tulisan amal kebagusan dengan amal apa? Kejelekan niki, lipatna terus tekalong ya. Setelah dikalongkan di leher kita, ampuq lalo malaikat ruman, datanglah malaikat Mungkar wa Nakir. Mbe tao tebaca baru siwah tecatat. Eraq li julu Allah Ta'ala li padang mahsyar. Li yaumil hisab, ya tao tebaca lemaq. Ya tao tebuka catatan tiang pelungguh siwah tetulis leq dalam kubur. Leq julun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku wah ku ngene, aku wah ku ngeno. Ndeq naraq seboqanna semeton jari. Ndeq naraq dengan bau nyeboq. Nengka sengumbe malunta araq gubuk pegawean lenge wah telakuang. Taoqna ite leq gubuk la ilaha illallah ndeq tesemal. Apalagi eraq leq padang mahsyar selapuq dengan kita ite. Ne si paling beleq ne, mohon maaf ite ne, si nyampeang ne. Berat te jari ustad. Paran mai-mai. Berat te jari ustad. Pertama laun, mohon maaf, elaq kami ne tegunting. Berat te jari ustad tanggung jawab. Timaq ngeno mbe de sumpaq ustad kadang-kadang. Mbe de sumpaq, mbe de fitnahin ustad, macam-macam. Mbe leman te mau berat tanggung jawab te. Nauzubillah. Makane secara umum bahwa nasib te separuh jari ustad. Lamun murid berhasil, inaq amaqne taek aranne. Ih, anak sai no hebat. Jarang sebut ustadne atau gurune. Laguq lamun ndeqne sukses, anak jarinde, sebut dah gurune. Aduh, ustad sekeno ngajar mulane. Sekolah no, taoqne ndeqne cocok, ndeqne tao apa-apa. Padahal anak jarinde ndeqne pacu. Anak jarinde pacu, sai taek aranne? Inaq amaqne. Hebat anak sekeno no. Apal Quran ya. Laguq mendeqne pacu anakne, ustadne salahangne, sekolahne salahangne. Ya, padahal jari ustad ne beleq tanggung jawab di hadapan Allah Ta'ala. Nah, tulak malik. Nah, jari catatan yang tiang pelungguh tulis, eraq leq dalam kubur. Ya, tao tebaca leq julun Allah Ta'ala. Sungguh malun ta eraq. Ya Rabbana lakal hamd, ndeq naraq tao tenyeboq. Nengka bau ite nyeboq, tedoq-tedoq gawe dosa. Leq dalam bale, leq tengaq bangkat, macam-macam deh. Lah, leq tengaq kebun. Paham wah pelungguh niki nggih? Ah, laguq eraq leq julu Allah ndeq naraq. Penggitan doang. Ya Rabbana lakal hamd, karing ite. Pilihan tiang pelungguh masing-masing. La haula wala quwwata illa billah. Datang setelah itu lalu malaikat ruman, datang Mungkar wa Nakir. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mungkar wa Nakir ceritane leq dalam kitab dari guru-guru kita semua bahwa matane beleq, meliq. La ilaha illallah. Suarane gentar. Lemaq wah kah? Ini gambaran doang, lemaq doang, tanti masing-masing ya. Nah, terus ketuane ite. Ndeq taoq siaran malaikat Mungkar wa Nakir, ndeq taoq sai mate leq dalam kubur. Ndeq naraq tuan guru, ndeq naraq ustad, ndeq naraq camat. Pokokne, Mungkar wa Nakir wah ne beketuan, gaqne beketuanne. Ayyuhan nas, manusia. Oh, ila, ndeq naraq ke maaf. Umpama tuan guru Hafiz mate, maaf, tuan guru tiang beketuan, ndeq naraq tuan guru. Tuan guru Hafiz tiang beketuan, maraq bukan, ndak ada. Camat, bupati, hatta presiden. Beketuanan Mungkar wa Nakir, ayyuhan nas, manusia. La ilaha illallah. Lamun loloh, no, acong bengonggong. Coba. Ya Rabbana lakal hamd. Ngeri perjalanan kan. Ndeq mudah-mudah. Kamu mudah-mudahan terselamat laguq tiang mengenon deh. Amin. Laguq lamun wah lolos tiang pelungguh beketuanan dari Mungkar wa Nakir. Ndeqne semal beketuan malik. Kah bait yakni spring bed lengan surga. Baitangne tiang pelungguh spring bed kasur lengan surga. Lamun lolos tiang pelungguh dari peketoanan Mungkar wa Nakir, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka sampai akhir. Lamun tetao, lamun tao tiang pelungguh bejawab, maka baitna kasur dengan surga, spring bed dengan surga. Kah tindoq denda lamun nanina. Hah? Lamun naita mama jaq tindoq raden, kira-kira ngeno lah bahasana. Baitangna kasur dengan surga, baitangna pakaian dengan surga, bukaangna pintu-pintu surga pagi dan petang, sore. Deh, denda, raden. No, tao udah lawan di dalam surga. Maraq TV tepantul. Oh, kah. Demen apa ndeq? Nah, kira-kira timaqna merariq umpama ita mama nih. Timaqna merariq seninaq ata baita leq dengan leq dunia alurang. Bagus tao tadi dalam kubur. Alur merariq-rariq, ndeq perlu endah. Ita wah bagus tao tangkatan leq dalam kubur. Bale langgak ata lebih bagus daripada leq dunia. Alur jualna bale, alur jualna bangkat, terserah wah. Laguq ita wah bagus tao ta. Laguq maraq biasa no dendeq ita lelah ya molah. Hah? Ya Allah, amal tas angka sebagai hiburan laguq ne serius tapi nah kan. Si tekangan ne seninaq ata ne separuh. Dengan nina ne ya kan. Lamun wah salah sekediq ya doang ne ingat. Nah, ini salahnya sida ibu-ibu. Separuh tetu sida endah dengan beruq sekali ndeq wah nak kerimang semamaq na leq Malaysia atau beruq sekali ndeq wah sadiq kepeng. Darah jamaq sida jari semamaq. Padahal bilang jelo sadiq uang kepeng beras. Enggak sekali kurang dong amukna itu. Ya, dengan ini si soleha nih, nih sebagai selingan laguq memang benar. Si wanita si soleha no, gambaran si soleha ceritana, ceritana oleh Rabiatul Adawiyah dan di cerita-cerita sejarah Nabinta, yakni bije Nabinta, yakni Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah niki bijenya Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebih 20 tahun dia sugul bale. Lamun ndeqna perlu. Tangkongna 20. Jait-jaitanna betangkong. Kira-kira berembe, Ibu? 20. Gamisna no, bejait doang. Tambal, tambal. Nengke beruq dang na ila girang da sai, da peduaq semamaq da separuh. Girang da muni, sida ndaraq jamaq no, da gitaq no, semamaq dengan no, bilang bulan beli tangkong, sida ndaraq jamaq. Mai angan da muni meno kance semamaq da. No. Deh. Sayyidah Fatimah betangkong niki 20 tambalanna leq awakna. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa dikisahkan oleh Rabiatul Adawiyah? Wanita yang solehah, dendeqna ngaji, dendeqna puasa, dendeq ibadah yang paling tinggi. Layani suami dengan baik luar biasa, beleq pahalanda. Harus teselipin ya sekediq nggih. Lamun na bekelor semamaq ada nemangan kah maraq bahasa Sembaluna. Lamun nemangan tokol deketna. Nah. Lamun nemangan, nah salah satu contoh. Jangankan na sembahyang na ngaji, beleq pahalanda, beleq amal ibadah da dengan nina yang soleha. Contoh yang paling kecil pahalanya besar. Lamun nemangan bekelor semamaq ta tokol leq deket. Nah, apalagi da saling suapin malik. Apa-apa da siapang no, lamun da bekelor mangan semamaq da. Siapang pecut, siapang kipas, siapang apa endah, tisu atau serbet. No. Lamun uleq semamaq da lengan rau lengan bangkat no sambil kipasin sambil mangan no. Dulu kipas ampet ya, ampet ya, ampet, ampet. Antep. Nah, antep ya, antep. Kakak baru na uleq eh, kakak. No, goyong. Goyong deh. Kembuk-kembuk ke kipas uni nah. Oh, mangan-mangan dendeq. Nah, si kedua pecut dan ngumbe pecut niki. Ketoan semamaq da. Kakak ngumbe rasa jangan no baru. Lamun namuni kan lueq sirana dek. Pecut aku meno kakak. Ah, kan lah caranda no. Wanita yang soleha. Nah, si terakhir tisu atau serbet kadu ngumbe. Lamun araq bewet semamaq da langsung ngosap ya. Kakak ada ada kakak. Kakak. Goyo ke sida ne. Separuh araq bewet semamaq da sekediq. Kek demangan sida ne. Subhanallah. Ini wanita solehah. Subhanallah. Ni goyo gina kena ida deh. Goyo gina araq dulang ke. Laguq lamun dulang sang insyaallah. Harus ada tokol semama ada ketuan ngumbe ya tau berbincang. Lamun dah lalo jok pekan, lalo jok bangkat, beleq pahala dengan nina lamun siduk ima semama na beleq pahala cium Hajar Aswad. No. Dengar. Nah, ya, kita bela diri tu dengar, nih, nih. Dengar ibu-ibu. No sile mudi no. Mele dah cium Hajar Aswad beleq pahalana sang ndeq tebaru bilang jelo lalo jok Ka'bah. Cium Hajar Aswad. Iduk-iduk ima semama ada. Eh, kakak, aku lalo jok bangkat jelo. Eh, iduk. Ne separuh ndeq, lebaran sekali lo ne iduk hari. Eh, iduk, iduk, iduk. Mari, ini kalau jok bangkat jelo muah. Nah, lalu nambah jelo. Ne begoloh ruana. Laguq besar beleq pahalanta di sisi Allah. No, paran ibadah ngaji sembahyang doang. Hatta dengan nina, lamun puasa sunat harus ngizin semama na bejulu. Kakak bau ku puasa sunat ke. Lamun muni semama tan diulaq araq meletku bareh tengari. Ah, ini gitu. Lamun puasa wajib dia ndak ke rungu mama dia aja. Ini puasa hari tebarang-barang. Mama ni lepas. Itulah kebaliknya dari hiburan laguq bernilai luar biasa. Aina tazhabuna biha? Mbe gin pada lai jauq aku ndeq kubani. Lamun ita dengan bagus qaddimuni, becat jauq aku jok kubur. Penggitaq taoq tangkaq tali dalam kubur. Laguq lamun lueqan pegawean ta si salaq. Aina tazhabuna biha, mbe pada lai jauq aku ndeq kubani, ndeq kubani. Nah, laguq lamun lolos tiang pelungguh peketoanan, kasur dari surga, pakaian dari surga, setiap hari, setiap pagi dan setiap petang dibuka taoq tangkaq tali dalam surga. Nah, demen apa ndeq? Beka, beka bejulu beronkah. Bejulu. Tenang. Warga Nahdlatul Wathan selapuq ta soleh solehah, amin. Pemate mate bagus, amin. Mudah-mudahan selamat kita di dalam kubur. Amin. Nah, si kedua, roh-roh orang mukmin akan berkumpul dengan keluarganya yang soleh di dalam kubur. Tenang semeton jari. Lamun te mate lueq amal te, araq inaq amaq te mate bejulu atau keluarga jarin te bejulu wah mate, bedait insyaallah ite leq dalam kubur roh-roh te. Saling ketuan ite. Lamun araq, pasti araq si mate semamaq nande. Lamun araq semamaq de mate, soleh terus ide mudian saling sapa ide. Oh, ari beruq de datang ari. Laguq lamun wah de merariq bilin semamaq de ndeq bau ya, ndeq jamin bau bedait laun. Laguq roh-roh tiang pelungguh yang belakangan meninggal dunia, ada roh-roh yang soleh keluarga jarin te. Insyaallah bedait ite leq lemaq. Ie jelasang nah oleh riwayat hadis, riwayat Imam Ahmad dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Anna arwahil mu'min," sesungguhnya roh-roh orang mukmin ini akan bertemu dengan roh-roh keluarganya yang soleh di dalam kubur. Tenang doang amun tepacu deh. Amun tepacu janji Allah, selamat tiang pelungguh. Nikmat mau ite di dalam kubur. Nah, sebagai penutup nih, ancaman laguq nengka terakhir. Baru cerita gembira dong, ah. Nengka te cerita ancaman, ganasnya, dahsyatnya di dalam kubur. Mungkin wah dedengar leq Suela laguq teulang-ulangi malik. Wa minhum, eraq leq dalam kubur ne, araq dengan uras-uras dengan jelo kiamat dengan kuburne, kuburne. Wa minhum ala suratil hanazir. Dengan-dengan uras dengan kuburne, potonganne maraq potongan bawi. Wah, nengka beruq cerita nikmat, nengka jaq ancaman cerita malik deh. Jadi macam-macam tiang pelungguh diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umatku erae kangenanku, umatku macam-macam, kaya uras eran lemaq lengan uras lengan kuburne. Rasulullah mengatakan, "Wa minhum ala suratil hanazir." Ada orang-orang yang dibangkitkan dari kuburnya potongan, nah, maraq potongan apa? Bawi. Saine? Hum ahlul maksi wal haram. Hum ahlus sihti wal haram. Dengan-dengan si girang kakan haram, girang memaling, girang bejudi, girang merampok, kakan barang riba. Beleq urusan te uras eraq leq padang mahsyar. Wal maksi, dan dengan si girang-girang bait hak baturne. Nih girang-girang harus girang-girang teulang-ulangi niki. Dengan-dengan siq girang bait hak baturna. Girang bait bangkat, batur. Girang bait kebon, batur. Girang bait tanaq, batur. Nah, harus sering ulang-ulangi. Hah, seninaq batur. Oh. Lamun seninaq, lamun semamaq aja dindiq, eh. Lamun semamaq aja dengan kanggo lamun ite. Lamun ite aja, lamun kami mamaq kanggo empat. Lamun araq dedare atau bebalu bait semamaq dah harus ikhlas. Jadi, si paling berat adalah orang-orang yang merampas hak saudaranya. Nih bahaya nih. Ite lueq araq ndeq soq selapuq gubuk, laguq araq doang tegirang saling tendang, saling sikut gara-gara tanaq sejengkal separuh. Tanaqku nih, tetu ke tanaq de berani bersumpah auq. Lamun te aku ndeq tanaq te, aku tu tanaq ite, beli urusan te eraq leq akhirat. Sai-sai bait tanaq baturna sejengkal doang. Tawwaqahullahu yaumal qiyamah. Eraq jelo-jelo kiamat akan dikalungkan daripada apa? Min sab'ina al-ardi. Daripada tujuh petala bumi eraq. Mbe ruan te maraq beruan bawi, mbe tejauq pituq petala bumi. Kira-kira ngeno lah. Ke. Araq dengan girang bait tanaq baturna. Mama, bang, ngendeng maaf deh, tenyinggung semeton jari deh. Laguq ya Nabi, pesan Nabi tiang pelungguh. Nabi tiang pelungguh. Demi Allah, demi Rasulullah. Kami niki cuma menyampaikan saja. Pelungguh lebih wikan. Tapi niki pesan Nabi tiang pelungguh. Wa minhum ala suratil hanazir. Ada orang-orang dibangkitkan dari kuburnya, potongannya maraq potongan bawi, dengan si girang kakan haram, girang kakan riba, girang bait hak baturna. La haula wala quwata illa billah. Maraq basa kasarna semeton jari, timaq-timaq ndeq tulak sugi laguq tekakan barang riba hasil pelampaq kepeng. Timaq ndeq tesugi hasil kepeng tepelangan, tepelampaq kepeng. Timaq ndeq tulak sugi. Besar urusan te eraq leq dalem kubur masalahne. Timaq ndeq tulak sugi, tebait tanaq batur, timaq ndeq tulak sugi semeton jari. Karena besar urusan te si kedua adalah hak dengan tebait. Makane ndeq diriq girang suruq semamaqne deh, ibu-ibu deh. Bait be kakaq, lumayan kakaq. Bait. Senang deh ide doang, lamun kami mate, lamun kami mau ngampok. Side senang-senang. Ke nolah kira-kira masih lueq laguq wah, cutuq wah jari deh. Nah, udah sambung malik. Pas wah jam 5, wah pas setengah jam. Lamun tesambung malik di majelis, lamun teundang leq Kak Tuan sama Ustaz, wah hampir sebulan ndeq tebau araq doang jadwal, laguq ne alhamdulillah, bau tiang pelungguh dua maut pahala ngaji, maut pahala takziah, yang kedua maut ke pemakaman. Nah, jadi kesimpulan nah semeton jari, te idup leq dunia enggak semendaq. Kah coba te endang-endang nengka semeton jari. Nengka beru asar nih. Kare semendaq magrib. Bareh jeraq magrib te bekelor kance seninaq te, kance anak Isa. Jeraq Isa merokok, ngupi, tindoq, subuh. Jeraq subuh nyampah semendaq lejok bangkat zohor. Jeraq zohor apa? Asar. Araq mate malik. Terus begitu terus, begitu terus. Berputar dunia, apa, bumi ini terus berputar. Ndeqne taoq ite bagus, ndeqne taoq ite lenge, yang jelas lamun mate datang uleq, lamun waktu apa aranne gine kiamat gin datang, terjadilah itu. Ke lueq-lueq lah teingat mate semeton jari. Nah, semendaq modal te tiang pelungguh niki modal embok, modal iaq ite nih. Modal napas. Ndeq naraq gin tejauq uleq endah. Enggak na gin tejauq uleq. Tiga helai apa? Kapan enggak na? Kumbeq na ndeq naraq tejauq uleq, karena tiang pelungguh juga lahir ndeq naraq wah. Uras ite, sugul ite lengan tiang inaq te ndeq naraq tejauq. Maka uleq tiang pelungguh jok inaq te ne tanaq ne inaq te ndeq naraq tejauq endah. Mudah-mudahan te selamat dunia wal akhirat. Bau te peta kepeng niat te untuk akhirat. Araq sangu keluarga jari te. Mudah-mudahan reda ne ite oleh Allah Taala. Bimbing ne tiang pelungguh oleh Allah Taala. Mudah-mudahan jari angne menjadi hamba yang saleh dan salehah. Mudah-mudahan te selamat eraq mate dan mudah-mudahan te selamat di dalam kubur. Amin ya rabbal alamin. Atas nama pengurus Barisan Hizbullah mewakili para tuan guru, terima kasih banyak atas kehadiran tiang pelungguh. Mudah-mudahan Allah Taala balas. Mudah-mudahan kita tetap istiqomah di Nahdlatul Wathan, sami'na wa ata'na, mendengar kami mendengar dan kami setia atas semua instruksi pengurus besar Nahdlatul Wathan. Pada akhirnya kita saksikan bahwa almarhumah dengan bagus, nggih. Kita persaksikan bahwa almarhumah dengan bagus, nggih. Kita persaksikan almarhumah dengan bagus. Ishadu alaiha bil khair. Ishadu alaiha bil khair. Ishadu alaiha bil khair. Terima kasih. Yang benar itu semuanya datang dari Allah, yang hilaf itu datangnya dari tiang sendiri. Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.